gari ga gari ga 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 gari pa ri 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 sa ri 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 sa da sa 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 ri ga sa ri ga pa ri ri sa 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 pa ma pa ga ma ri ni ri sa ni ri ga ma pa ma pa sa ni da ma da pa ri ga ma pa ga ma da pa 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 ma pa ga ma ri ni ri da pa.